Setiap kami umat tebusan Allah mendengar di dalam roh dan kebenaran. Dalam nama Yesus, terpujilah kekal selamanya. Haleluya. Amin. Puji Tuhan. Shalom. Selamat datang ma di hita saluhutna. Tarlumobi hudok hami, selamat Natal menjelang tahun baru. Nang pola hita leleng-leleng ate, ahu ma dapot waktu jo. 1 menit pe nunga songon na sajo. Baik, Bapak Ibu, pada saat ini kita mau dengar firman Tuhan. Dengarkan kalian dua. Namanya tadi Henry Adi Wijaya, sisongon halak Cina. Iya, ya. Na kebelet tu roha inantong kian, halak Cina kan, terus mungkin anaknya dibuat lah. Baru Melissa Veronica. Simatupang, Togatorop, Sianturi, Siburian, di antara tolu. Oh, berarti hampir buruk mari, berarti tanda Batak kasar. Baik. Bangunan dua. Tarlumobi kan juga bagi kita. Saya memperdengarkan firman Tuhan, ini kehendak Allah pada akhir zaman ini. Dalam suratan Yohanes, murid Tuhan Yesus, surat yang kedua, 1 pasal pada ayat yang ke-8. Demikian. Waspadalah supaya kamu jangan kehilangan apa yang telah kami kerjakan itu, tetapi supaya kamu mendapat upahmu sepenuhnya. Saya ulangi, tetapi supaya kamu mendapat upahmu sepenuhnya. Kalian berdua ucapkan bersama-sama. Halo, perhatikan saya. Jangan melamun, boru Simatupang. Iya. Satu, dua, ya. Waspadalah supaya kamu jangan kehilangan apa yang telah kamu kerjakan itu, tetapi supaya kamu mendapat upahmu sepenuhnya. Iya. Tuhan peringatkan bagi kalian berdua untuk waspada, sebab apa yang kamu kerjakan dua hal. Pertama, keberhasilan atau kegagalan. Tapi Tuhan tidak mau kita gagal. Puji Tuhan. Tuhan kita adalah pemenang. Kita mau dijadikan pemenang. Tuhan kita adalah suksesi. Kita mau dibuat sukses. Tetapi kata Tuhan harus waspada. Pernyataan ini, anak-anak Tuhan, bukan tidak beralasan. Sebelum kalian, sebelum bapak ibu ompung kita menikah atau berumah tangga, ada dua orang pribadi yang sudah menikah tapi mengalami kegagalan, Adam dan Hawa. Sebab Allah menginginkan kita lewat firman Allah, apa yang Tuhan inginkan dari persekutuan pernikahan itu adalah kemenangan, kesuksesan, keberuntungan. Tapi Cium tangan mama. Cium. Hupasahat hami na dua on, anakhonmu Henry Adi Wijaya Simarmata dohot na naeng saripena Melisa Veronica Simatuak. Na martahi do nasida patopot diri marhite ho na pinatupamu di nasida laho marsaripe. Antong Tuhan, pasupasu ma na dua on hombar tu pasupasu ni mulana, pasahat marhitehite asi ni roham na jongjong do hami di adopanmu. Mangido hampehon tanganmi, marsuara ma ho marhitehite gogomu na sian banua ginjang. Marhite Jesus, nasa hasangapon, hamuliaon, pujipujian di Ho ma sian tingki on ro di saleleng ni lelengna. Haleluya. Amin. Na dua on hot ma jongjong, ama nang ina, boi ma hundul. Di hamuna na dua, di tahi rohamuna do na marsaripe. Alai paboa naung tinobus ni goar ni Tuhanta hamuna, jala na porsea di Jesus gabe Tuhan Siparua di hamuna, antong tangihon hamu ma hata ni Debata na gabe ojahan laho mamboan hamu marhamonangan di parsaripeonmuna. Songon on ma pandohanna. Tangihon, tangkas paratangihon. Masioloan ma hamu sian biar ni rohamuna mida Kristus. Tu angka parompuan. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloi ni Tuhan. Ai baoa i do ulu ni parlihutana, songon Kristus ulu ni huria i, laos sipangolu daging i do Ibana. Alai songon pangoloion ni huria di Kristus i, songon i ma angka parompuan maradaphon baoana be di na saluhutna. Tu angka baoa. Hamu angka baoa, haholoi hamu ma parlihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala dilehon do dirina humophopsa. Songon i ma patut haholongon ni angka baoa parlihutana be songon dirina sandiri. Na mangkaholongi parlihutana, dirina do hinaholonganna disi. Ndang dung dihosori jolma i dagingna, diparmudumudu do jala diinuinu, songon pabahen ni Kristus tu huria i, ai ruas ni dagingna do hita. Alani i, tadingkonon ni halak do amana dohot inana mangangkupi dongan saripena, gabe jala sada daging do nasida na dua i. Na balga do hami on, alai tu Kristus do dohot huria i hona on. Alai sandok ganup hamu, ulakhon, alai sandok ganup hamu, masihaholongi parlihutana be ma songon dirina, alai dihabiari baoa i ma, parompuan i ma baoana be di na saluhutna. Naung binege hata ni Debata, na manungkun manangkasi ma ahu naeng tu ho pangoli, Henry Adi Wijaya Simarmata. Olo do ho manjangkon niriritmu, si Melisa Veronica Simatupang on, naung pinaolohonon ni Debata tu ho saonari, gabe dongan saripem mangihuthon pardongan saripeon halak Kristen na badia, hombar tu hata ni Debata. Olo do ho sian na so manganju dohot patutu Ibana, di tingki na hipas manang marsahit, sian na so roham manganju Ibana. Olo do ho mangkaholongi Ibana, sian na so roham saleleng hamu mangolu, paima sirang ni hamatean. Molo na olo do ho, dok ma di jolo ni saluhut na torop on alusmu. Olo, sai dipargogoi Tuhan i ma ahu. Olo, sai dipargogoi Tuhan i ma ahu. Olo, sai dipargogoi Tuhan i ma ahu. Na manungkun ma ahu nuaeng di ho oroan, Inang Melisa Veronica Simatupang. Olo do ho manjangkon si Henry Adi Wijaya Simarmata on, naung pinaolohonon ni Debata tu ho saonari gabe sinundukmu. Jala olo do ho marunduk ni roha di nasa ngolum tu Ibana. Jala olo do ho pahothon pardongan saripeon halak Kristen na badia. Olo do ho sian na so roham masianjuan dohot patutu Ibana di tingki na hipas manang marsahit, di tingki na sonang manang susa. Olo do ho mangkaholongi Ibana sian na so roham. Jala na so tupa ma hinorhon ho jumpa adong parbadaan di tonga rumah tangga, jala na jadi so sirang hamu na torop on dohot alusmu, olo sai dipargogoi Tuhan i ma hamu. Salam dia janjimu. Saya berjanji akan menerima engkau sebagai istriku yang sah dan satu-satunya. Dari sekarang ini dan seterusnya, baik pada waktu senang ataupun susah, pada waktu kaya ataupun miskin, pada waktu sakit ataupun sehat, saya berjanji akan mencintai, menghargai, dan selalu hidup bersama-sama dengan rukun dan damai. Dan hanya maut yang dapat menceraikan kita. Sebagaimana ini dengan hati yang sungguh-sungguh, dan saya berjanji di hadapan Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus, Tuhan Yesus Kristus, dan sidang jemaat ini. Saya berjanji akan menerima engkau sebagai suamiku yang sah dan satu-satunya, dari sekarang ini dan seterusnya, baik pada waktu senang ataupun susah, pada waktu kaya ataupun miskin, pada waktu sakit ataupun sehat. Saya berjanji akan mencintai, menghargai, dan selalu hidup bersama-sama dengan rukun dan damai. Dan hanya maut yang dapat menceraikan kita. Sebagaimana ini dengan hati yang sungguh-sungguh, dan saya berjanji di hadapan Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus, Tuhan Yesus Kristus, dan sidang jemaat ini. Singkopi hamu badanmuna i marhite-hite tintin na pinaturpamuna. Dison dipatupa hamu do tintin na tinompa sian emas. Na marlapatan do i holong ni rohamuna ingkon tahan puji. Jala tintin na naeng sipangkeonmuna tongka jari-jari haholongan ni rohamuna di sadari on. Ndang marbona jala ndang marujung. Songon i ma naeng pangkeonmuna holongmuna i ndang marbona ndang marujung ro di saleleng-lelengna mangihot di rohamuna. Antong pe tu si Henry Adi Wijaya, buat tintin on, lean naeng sitondukmu. Baju hata mama. Ya kan? Songon i ma ho inang. Paboa naung ditongka roham na hinaholonganm on, buat ma tintin on, pasahat ma tu na hinaholonganm on. Jadi paboahon di padanmuna, naung unduk marsipaoloan hamu patopiri laho marsaripeon marsilehonan tangan sian hamu ma hamuna. Di adopan ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, ahu naposo ni Debata na pasahathon hatana tu hamu mandok sadari on, naung pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Haleluya. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata hamu. Dipasondangkon Ibana ma bohina tu hamu jala dipaasi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasaor ma damena tu tondimuna. Tuhan Jesus Kristus ma na mandongani, mangurupi, margogoihon hamu, marbisuhi, marsalai hamuna di pardongansaripeonmuna sian tingki on ro di salelengna. Haleluya. Amen. 30 Desember 2022. Ari aha sadari on? Ari Jumat. Jumat, ya? Ini ma hamuna suami istri. Piga taon pangidoan muna suami istri hamuna? Seumur hidup. Ho inang, sampe kakek nenek, sampe maut. Antong marhite on, hupatupa hami do dison sertifikat surat perkawinan, ndang pola porlu. Na porlu adong Debata na manghatindanghon pardongansaripeonmuna. Marsogot ala ni lagam inang, boi do dibagonmu on. Ala ni murukmu, boi do boanonmu on. Laho muse tu amanta Sanibar, urus tu amang aek pambahenon. Boi do kan? Alai anggo Debata Gabe sitindangi parsaripeonmuna, na so jadi magosir rohamuna. Dison, molo tung adong annon hata, huruf, tanda baca, na hurang lobi, bahat hamu, bahat hamu. Oke, marhite on, hami atas nama pribadi dohot keluarga besar Gereja Pentakosta Pematang Terang mengucapkan selamat menjadi suami, selamat menjadi istri, selamat menjadi keluarga yang baharu. Oke, Tuhan berkati. Terima kasih Tuhan untuk kasih sayang. Terima kasih Yesus. Mauliate ma di Ho Tuhan. Alani hupasahat hami saripeon on tu Ho Tuhan, hubaen simarina sihaholongan, dame ni Jesus sahala dohot parbinotoan, laho parberre diri nasida dohot parrumah saripeon nasida, asa umpasa gok naeng sijalo nasida. Antong Ho ma ale Tuhan, na mamasumasu saripeon na baru on, taruli di anak, taruli di boru, taruli di angka pasupasu pardagingon, taruli haporseaon, pangoloion, ketaatan, kesetiaan, gabe sitindangi na mangolu ma nasida, baen sian on di goarMu. Songon i ma hupasahat hami tu Ho nasa na ro, pasupasu hata na hubege hami, asa tongtong marjagajaga hami, unang adong hami pangandalu, baen hami angka na masa i, alai naeng huparagok jaloonnami di parrumah saripeonnami. Songon i ma nasa pelean, nasa ni anak dohot boru na tinobus ni udarami, pasupasu do pelean na mangolu na husus pasahat di Ho, jala singkataMu di angka na ringkot i, pasupasu ma Tuhan, jumasa nasida, nang angka mata ni ulaon, nang angka na ringkot, 30 pangkat 100 ari. Pasupasu ganjang ni umur, masuk, ianakhon pinompar na marhabiaran di laho, dohot tongtong ale Tuhan habistara, di angka anak na marsikola ale Tuhan, asa dapot karejo, di angka na mangolu karejo, di angka karejona, hot jala uli ale Tuhan berkelanjutan, jala tongtong ale Tuhan Debatanami mengalami kemajuan dohot peningkatan. Alani i ma hupasahat hami ma tu Ho, tondi nari, pinasingkop ulaonnami di angka ombas on, na martahi Tuhan, suhut paranak dohot parboru, mangulahon angka ulaon ruhut di pardagingon, baik perjamuan kasih, nang songon paradaton, hupasahat hami tu Ho, asa Ho ale Tuhan na mandongani, mamungka sahat tu parujungan, di bagasan dame dohot las ni roha, marhite pir di laho, Ho ma Tuhan, na mangalehon isu dame na sian Ho di tongatonga ni kedua belah pihak, asa terjadi ulaon i baen sangap di goarMu. Nang di marpangusiran hami, ramoti hami saluhut balebalenami, mardongan las ni roha. Di masukna marhite Jesus, dongan sasangaphon tingki on, ro di saleleng na haleluya. Rap di hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai badia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua ginjang songon i di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sai sesa ma dosanami songon pangasanami, di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami pelean pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho ma harajaon dohot hamagogoon ro di hasangapon saleleng na haleluya. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa, dan persekutuan Roh Kudus Allah, itulah menyertai kita saat ini kekal sampai selama-lamanya. Haleluya. Bapa, terima kasih. Tu bagas joro ni Tuhanta, i ma na manjalo pasupasu. Mauliate ma parjolo tu Amanta Debata pardenggan basa i. Lihat kamera boleh, lihat dudukkan sedikit, lihat. Dudukkan sedikit, senyum ya, senyum ya. Senyum ya. Iya.